tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Zoo siab uas nyob rau hnub no los tias hmo no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua ib zaug ntxiv thiab. Mas zaj uas kuv yuav muab piav tham rau peb sawv daws mloog nyob rau hnub no los tias hmo no mas kuj yog ib zaj tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li na. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg los ho ua siab ntev nrog kuv sib ua luag mloog nyob li zaj no thiab, tej seb yuav tshwm sim tau txawv thiab rhiab siab npaum li cas. Puag thaum ub hauv lub teb chaws Nplog txawm muaj ib lub zos nyob twj cuab rau pem ntsaws hav. Lub zos no mas heev kawg, sawv daws tsuas los nyob coob li kaum tawm yim ntawd xwb na. Ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua Ntxoov Tsu no, yog cov kwv tij Hmoob Muas na. Tus yawg no mas laus tsawv lawm lauj, kav hais tias yuav 60 tawm xyoo ntawd lawm, twb muaj tub muaj nyab tag, muaj ntxhais muaj vauv tag. Txwm tub nyab hlob ces nkawd twb tawm tsev lawm na, ces thaum no tshuav nkawd ob tug laus nrog tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg nkawd nyob xwb. Ces tus yawg Ntxoov Tsu no mas yog ib tug nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus li thiab lauj. Txawm los mus muaj ib zaug ces lawv txawm sib yaum tau muaj plaub tsib leeg ntawd ntag lauj. Ces lawv txawm tuaj mus yos hav zoov rau pem nraum sab dej ncau uas nim no ze rau sab roob dub ntawd ntag na. Ces lawv txawm tuaj mus yos hav zoov rau cheeb tsam ntawd mas hav zoov tseem loj loj muaj tsiaj kawg nkaus li ntag. Ces lawv tuaj mus txog ces ub txawm muaj ob tug kwv tij txawm mus zov npua teb tseem los noj noj cov niag toov laj ces txawm muaj ob tug mus zov tua npua teb tab sis mas tua ib phom ces tsis tuag lauj, ces npua teb txawm khiav los nqis hav rau puag nram kwj ha lawm lauj. Ces tsaus ntuj thiab ces tsis tau luag mus, nim no mus raws tus npua teb ntawd thiab ces txawm nqis rov qab los txog rau puag nram chaw no ces ub, tua raug ib tug npua teb lawm tab sis mas tsis tuag, tag kis na cuab ntxov tso peb mus caum seb puas tuag rau qhov twg no ces tag kis sawv ntxov lawv mus txog ntua xwb ces ub, mus nrhiav tau tus npua teb ntawd ces ua cas dab tsi twb los mus muab noj tag nrho ib sab taub qab lawm ntag lauj. Noj tshiab khiv li ntag ces cov coob thiaj tias ub, ua cas dab tsi tseem los mus muab noj tag li no lawm thiab ne? Ntshe tsis zoo coj mus noj lawm lauj, kav liam lauj. Ces saib saib ces tus npua teb ntawd mas ntxim li yuav muaj 6 tau mus rau 7 tau thiab loj lawm thiab lauj. Ces yawg Ntxoov Tsu txawm tias, ab, twb tua tau tuag lawm ces noj ntag las as, es tseem yuav tsis hlais mus noj tseem yuav cia dab tsi? Ces yawg thau kiag riam los mus suam tsuag tsuag peb ceg, tshuav peb ceg na, ob ceg tes ho ib ceg ko taw, suam tsuag tsuag pov nplawg ntia ntawd ntag ces ub, dua li cov ces yeej tsis tau luag kov li lauj. Xav hais tias ub, yawg noj puas nyog, ces tsis tau luag noj li ntag lauj. Ces dua li cov thiaj tias, ub, hlob, koj tuag siab noj no ces koj hlais rau koj noj lauj, peb ces kav liam puas chawj peb lam noj tej nyuag nas nyuag noog xwb no ces yawg Ntxoov Tsu txawm hlais tsuag tsuag ces yawg Ntxoov Tsu txawm tias, ub, yog nej tsis nrog kuv noj thiab no ces kuv hlais ib ceg xwb no ces yawg Ntxoov Tsu txawm kwv kiag ces qab ntawd los mus rau pem chaw no ntag lauj. Ces ub, los txog ntua xwb ces hlais kiag ib qho ci kiag ces noj ntag lauj. Ces noj mas txhob tas zaj tas zog kom sawv daws noj tab sis mas dua li cov ces yeej tsis kam noj li ntag, tsis tuag siab noj li lauj no ces yawg Ntxoov Tsu txawm noj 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 tag ces hmo ntawd lawv txawm pw ntag lauj. Ua cas pw mas pheej hnov thooj li dab tsi mas khiav ncig ntawm lawv qhov chaw so ntawd, rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rau tod rau pem li ntag lauj. Ces thaum no mas sawv daws mas tsis tau luag li lauj, tab sis yawg Ntxoov Tsu hais tias, peb kha nqaij no ces tsw tsw qab ces tej zaum ntshe tsov liab los xauj peb xwb os. Tab sis mloog mas lub suab ntawd mas yuav tsum tsis yog tsov liab li ntag, yuav tsum yog tej tus tsiaj dab tsi loj lawm. Ces ua cas los txog ntua rau thaum ib tag hmo ntawd ntag lauj, ces yawg Ntxoov Tsu txawm pib mob plab ntxhuj ntxhoo ntxhuj ntxhoo lawm ntag lauj. Ces txawm nroo hais tias, ua cas es thooj li kuv muaj ntsis mob plab ne, tsis yog kuv noj cov nqaij ntawd tsis haum pob. Tib pliag zoj li kaum tawm nas this ntawd xwb ces mob heev zus heev zus lawm ntag lauj. Thaum no ces pw tsis tau lawm ntag lauj, ces txawm sawv los mus rauv taws, ces txawm zaum rau ntawm ntug cub. Ua cas yawg zaum rau ntawm ntug cub ntawd saib rau nram qab cub nrad ntuj, tib tug dab tsi mas dub nciab loj tsis loj li ntag, zaum rawv sab qab cub sab nrad ntag lauj. Ces thaum no ces yawg uas nim no Ntxoov Tsu ntshai ces yawg tig qw tib suab ces sawv daws mas sawv vij vooj los txog ntua tias ua cas no ces yawg Ntxoov Tsu thiaj li tias, ua cas es kuv los mus rauv taws qhov no kuv ntsia es zaum tib tug dab tsi dub nciab ho qhov muag liab ploog nram qab cub sab nrad li. Ces kuv qw no xwb nej sawv los ces ua cas txawm pawv rau qhov twg lawm no ces sawv daws mas ntshai tsis ntshai li ntag lauj. Ces tib me pliag zoj ntawd xwb ces yawg Ntxoov Tsum mob plab heev lauj, tsis pom qab ua li cas ces pw ntswj lees lawm xwb ntag, ntsaj hawm hwm lawm xwb ntag lauj. Ces sawv daws thiaj li xav zoj tau hais tias tsis khw lawm ntag lauj. Yuav tsum yog uas nim no tim yawg Ntxoov Tsum no noj cov nqaij uas muaj tsiaj dab tsi los mus noj tus npua teb ntawd lawm ntag. Saib ces Ntxoov Tsum ces ntsej muag daj zus daj zus li lawm ntag lauj. Tsis tau ces txawm muaj ib tug hu ua Txhiaj Maim no, ces nws kuj yog ib tug uas paub tab zog ces nws thiaj li hu kiag hais tias, Ab, peb tub lag tub yaug tuaj mus nrwb noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag xwb, peb tsis paub dab tsi, tej zaum muaj tej qho peb ho tau ua txhaum nej tim tswv xeeb teb xeeb chaw lawm los nej ho zam lub txim pub lauj no ces hais kiag li ntawd tag nrho xwb ces ua cas saib zoj rau Ntxoov Tsum ces dig ncauj dawb tag, ntsaj lawm lawm xwb ntag. Tsis taug li lawm os, pab kuv thiab os. Cov saib zoj tsis khw lauj, nyob ntxiv mas ntshe haj yam yuav tsis tau ces cia li sau nej cov nra tam sim no peb cia li kwv hlob Ntxoov Tsum mus tsev tam sim laj no xwb, nyob tsis tau lawm lauj. Ces sawv daws ces nyias zuag nyias li khoom ua raug ua dig xwb ntag, tej nqaij uas tua tau qha ntawd ces yeej tsis khoom nqa li ntag lauj. Ces txiav kiag tau ib tug ntoo ces muab kiag yawg Ntxoov Tsum zoj kiag rau tus qab ntoo ntawd ces sawv daws kwv los mus ntag lauj. Ob leeg tuaj pem ob leeg tuaj nrad, kwv hnyav ncawv xwb ntag ces los taug kev puag tim hav zoov los ces ntsaj lawm xwb ntag lauj. Los los ib chim ces Ntxoov Tsum hais tias, Ua, mob mob li os, mus tsis tau lawm os. Cov hais tias, Hlob, ua tiag nyiaj mog, nyaj tsis ntev xwb ces peb txog koj poj niam me nyuam lawm os. Kuv mus tsis tau lawm os, mob mob kuv plab li os. Ntsaj lawm taug kev los mus xwb lauj. Ces sawv daws ces sib txhib nroos, Tsuag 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 nawb, tsuag tsuag nawb. Ces lawv kwv los mus nce tej roob tej hav ntawd mas fab los fab kev phem los phem, nkag qab zeb qab cag xwb lauj. Ces lawv kwv kwv los txog rau puag nraum zos ces twb pom kev txoog neeg twb sawv ua tshais zom zaws. Ces los tshwm plaws xwb ces sawv daws ces hu zom zaws ntag lauj, Lawv tsuag tsuag tuaj pab peb thiab os, tuaj pab peb thiab os lawm. Ces sawv daws mam li tawm vij voog tuaj txog ces saib ces ua cas pom lawv kwv tib tug dub lug los txog. Saib ces ua cas Ntxoov Tsum ces pw nrom ncees xwb lauj. Ces sawv daws thiaj li sib nthe tsaws tias, Ua, ua cas rau hlob Ntxoov Tsum lawm os? Ua cas zoo li no lawm os? Sawv daws thiaj li mam sib piav sib piav ces thiaj li peb mus yos hav zoov ces li no li no lauj. Ces tau tus npua teb ces yawg tseem muab hlais noj li no no ces cov laus ntawd thiaj tias, Ua, yog li mas nej ua txhaum rau tej dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd lawm lauj, tub qaug luag lawm, zaum no mas nyuaj lauj no ces lawv thiaj li sib pab nroo muab yawg Ntxoov Tsum lub cev kwv coj mus tso plhuav pem poj niam me nyuam tsev ces saib ces yawg Ntxoov Tsum dig ncauj dawb tag ntsej muag daj tseem, ua pa sawv soom tshuav txoj sia lawm xwb ntag lauj. Ces muaj ib tug hu ua Nyiaj Mas no mas, tus yawg Nyiaj Mas no mas yog ib tug txawj txawj ua neeb thiab lauj. Nws mas tseem yog tus hlob ntawm uas yawg Ntxoov Tsum lawm thiab os. Ces thiaj li nthe nqho cov tub cov kiv hais tias, Tsuag tsuag nyab, cia li teeb thaj rau kuv tam sim no, kuv yuav ua neeb tam sim no no ces tus nyab kib tsuag tsuag paj hmoo ces teeb kiag tau thaj ces yawg nce hlo thaj ua neeb ntag lauj, mas muaj ceem kawg nkaus li ntag, ua ua ntev loo thaj tsam yuav luag muaj ib xuab moos ntag. Ces nqis neeb los txog saib ces thaum no ua cas yawg Ntxoov Tsum lub ntsej muag mam li ib nyuag tshiab zog. Ces txawm hais tias nqhis nqhis dej no ces cov tub cov nyab txawm ceg tau dej los mus rau haus tag, ces rua tau qhov muag saib lawm sawv daws lawm ntag lauj. Ces cov tub cov nyab thiaj tias, Txiv, yog ua cas rau koj, koj mob qhov twg os? Yawg Ntxoov Tsum ces ntsaj lawm xwb ntag, Me tub, mob mob kuv plab os, mob mob kuv plab heev os. Ces sawv daws thiaj li nrhiav tshuaj ntsuab coj los rhaub tsuag tsuag rau haus tag nrho. Ces kuj tsis tias nyob tau thiab, tiam sis mas yeej tsis zoo li lauj. Ces pheej mob ces yeej ua neeb ua yaig nrhiav tshuaj kawg kev lawm los yeej tsis zoo li thiab. Ces yawg Ntxoov Tsum txawm ntoo ntoo mob los tau ib lub hlis tom qab no lauj. Ces tib tug yuag yuag pob txha tawm tag hos, yeej noj tsis tau ib lub mov li lauj, pw rawv saum txaj ces nqa quav nqa zis lawm xwb ntag. Ces yeej ntsaj ib hmos ib hmos li lauj. Yav nruab hnub ces kuj tsis hais tias pw ntsiag to thiab, Tsaus ntuj zus xwb ces pib ntsaj ntag ces pheej ua li no ua ntu zus los mus na. Ces muaj ib hnub tus tub txawm nqa tau ib txoj phuam muab ntub dej, es yuav nqa coj los mus so nws txiv uas yog Ntxoov Tsu ntawd los mas. Ces los so so no ces thaum no ces muab tsa sawv zaum lawm os. Ces zaum ces pheej so ntawm tej nruab qaum mas tav yeej tawm tag ntsov txig tawm tag li ntag. Ces zaum tib pliag zoj xwb ces ntsaj lawm ntag hais tias, Ua me tub, mob mob kuv pob tw li os, es kuv zaum tsis taus li os. Ces txawm muab qhau cev pw ces tus tub so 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 mus txog rau nram pob tw ntuj, ua cas twb tuaj ib tug ko tw ntev nkaus ob yag tes no lawm lauj. Ces thaum ntawd Ntxoov Tsu los yuag yuag tas zog thiab ces tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog pob txha tawm xwb no na. Dhau plaws ntawd los mus thiab thaum ntej mas kuj sis tias noj tau mov thiab, los mus rau tam sim no ces yeej noj tsis tau mov li lawm ntag, xo tsis tau mov lub nqos kheej xwb. Mas saib saib ua cas ntuj, Ntxoov Tsu ob tug niag kaus hniav dev ces twb ntev tuaj mus tab cov niag kaus hniav sab hauv lawm, ces thiaj li xo tsis tau mov lawm lauj. Twb zoo li no los cov tub cov kiv hlub hlub ces lawv tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog mob mob ntev ntev no es yuag yuag, es nws thiaj li zoo li ntawd xwb no. Ces los rau ib hmos lub hmo ntawd ces tus nyab txawm ntes tau ib tug qaib muab coj los tua. Ces muab cov plab hnyuv mas muab tseev zoo zoo khwb cia rau saum txee tseem tsis tau ua noj na. Ces txawm muab tus qaib ntawd muab coj los txhoov hau tsuag tsuag tag nrho. Lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces tus tub txawm hais kiag tau ib taig thiab nqa tau ib qho nqa qaib thiab ntag lauj. Ces mus txog ntua ntawm txaj ces tus leej txiv ntsaj lawm xwb ntag lauj. Ces leej tias, Txiv, sawv los noj hmo. Ntsaj lawm sab hauv pam tuaj xwb ntag, thaum no mas yeej kauv pam taub hau ntau lawm xwb lauj. Ntsaj lawm hais tias, Me tub, kuv tsis tau xav noj. Ces tus tub thiaj li tias, Txiv, yog koj tsis tau xav noj no ces kuv muab cia lawm, ib ntsis yog koj tshaib plab no ces koj hu kuv es kuv mam li sawv los daus rau koj noj na. Ces lawv txawm mus pw tag lawm os. Thaum no mas yawg Ntxoov Tsu poj niam kiag los yeej tsis nrog Ntxoov Tsu pw na, rau qhov nws mob mob ces tsw tsw phem ces Ntxoov Tsu poj niam txawm mus pw rau tom nkawd txaj lawm, ho Ntxoov Tsu no mas pw rau ntawm ib sab niag ntug cub ntawm lub niag txaj qhua ntawd. Ces lawv mus pw tag lawm ua cas ib chim zoj thaum ib tag hmo ntawd, ua cas pheej hnov lauj kaub tais diav mas nrov nkeeb kheeb nkeeb kheeb no ntag lauj. Kuj tsis nrov loj loj thiab, zoo nkaus li nas dhia saum tej pob tawb tais diav xwb na. Ces ua cas tag kis sawv ntxov lawv sawv los ua tshais noj, ces tus nyab txawm yuav los mus muab cov hnyuv qaib uas nag hmo tseev tau cia ntawd coj los ua tshais rau lawv noj no lauj. Ua cas los txog ces tsis pom li lawm, pom lub tais khuav thiab cov niag kua ntshav rau dig hauv lawm xwb ces npab ua cas cov hnyuv no ho rau twg tag lawm. Ces txawm sib yws sib yws ces tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog miv tuaj noj tag lawm xwb no na. Ces dhau kiag ntawd los mus ces ua cas yawg Ntxoov Tsu ces yeej tsis noj mov li lawm ntag lauj. Yawg ces twb yuav ua dab nyoos li ntawd lauj. Yav nruab hnub ces pw ib hnub ib hnub, yav hmo ntuj ces ntsaj lawm xwb ntag. Ces tos thaum uas cov tub cov kiv thiab tej poj niam me nyuam pw tag lawm ces yawg mam li sawv los mus qhib qhov rooj ces los tawm mus nrhiav noj lawm ntag lauj. Ua cas los mus rau ib tag kis sawv ntxov tus niam pog uas yog Ntxoov Tsu poj niam kiag na, txawm tawm mus pub qaib nraum qab tsib taug ua cas saib zoj ntuj, cov qaib ces tuag ua pawg ua lug xwb ntag, caj dab ces tu tag li ntag lauj. Ces qw tawg ntho tias, Tub thiab nyab, tsuag tsuag neb tsis tuaj saib zoo cas qaib tuag tag li no na. Tus tub thiab tus nyab mam li dhia vij voog tuaj mus txog ntua saib ces ntuj, qaib ces ntshav ces meem mias rau qhov txhia chaw, caj dab ces cuag nkaus li tsis muab npaws tso tseg xwb ntag. Lub khuab khaum cov nqaij mas yeej tsis noj li na, tab sis mas muab cov plab cov hnyuv tej siab tej ntsws lauj noj tag li lawm ntag. Tshuav tib lub kho loos qhuav xwb. Thaum no mas sawv daws tsis paub ua cas tag nrho tias, Ab, tsis tau pom dua ib tug tsiaj es yuav tom es yuav noj li no na, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces lawv txawm muab khawb qhov tsuag tsuag ces muab cov qaib ntawd coj mus faus tag rau puag nram kwj ha lawm. Ces thaum Ntxoov Tsu tau noj ib pluag tsau tsau li no mas yuav kav txog li peb hnub mus rau plaub hnub na. Ces tom qab kiag ntawd ces ua cas los mus rau ib hmo ces sawv daws noj hmo tag txawm pw txog ntua rau yav ib tag hmo ntawd ntag lauj. Ua cas hnov tus qaib dib uas khi rau nraum qab tsib taug mas ya plig plawg plig plawg ho quaj cuag dab tsi li. Ces tus tub txawm hnov dheev ces ua, tub sab tuaj nyiag qaib pob. Tsawv nkaus phom thiab thaum ntawd mas yeej muaj teeb npiv lawm na. Ces nqa kiag lub teeb npiv ces khiav ncaj qha mus txog ntua ces tus qaib ces twb tuag lawm lauj, dai taw ncuv ntag. Tab sis mas thaum no ces tus tub mus ceev dhau lawm ces tej zaum ntshe Ntxoov Tsum tsis tau dawj tau cov plab cov hnyuv noj lawm. Tab sis mas muab lub caj dab npaws tu nrho lub taub hau ces poob nthav rau hauv av lawm ntag. Ces tus qaib dib ntawd mas yog ib tug qaib cuab tuaj zoo zoo thiab mas tus tub ntawd mas npau taws thiab khuv xim kawg nkaus li lauj. Ces ua cas Txooj Kum muaj tus neeg yuav mus siab phem siab lim hiam tag npaum li, yuav tuaj mus muab nws tus qaib dib ntawd npaws caj dab li ntawd lauj. Mas ua ntej ntawd mas twb muaj cov uas nim no tuaj taij taij tus qaib dib ntawd, tab sis mas yawg tsis kam no ces yawg tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog cov niag uas tuaj taij taij ntawd yawg tsis kam ntshe npau taws txhob txwm tuaj muab tus qaib dib ntawd ua kom tuag li ntawd kom yus ho txhob tau thiab ntag no na. Tseem xav li ntawd ces ua cas los txog rau hauv tsev ces ua cas saib kiag rau ntawm uas nim no lub niag txaj qhua ntawd ua cas ho tsis pom nws txiv uas yog Ntxoov Tsum ntawd lawm. Npab, ua cas es kuv txiv txawm sawv mus rau qhov twg lawm thiab? Ces thaum no ces poob siab nthav lawm ntag lauj, ces thiaj li tsa kiag nws niam uas yog Ntxoov Tsum poj niam ntag na tias, Niam, koj sim sawv los seb ua cas tsis pom txiv lawm na. Ntxoov Tsum poj niam thiaj li voog, Ha, ua cas no? Los txog ntua saib zog ces tsis pom Ntxoov Tsum lawm tiag lauj. Txuas zog saum lub chaw ua cas tseem sov so ntag. Tawm plaws rau sab nraum zoov nrhiav tsuag tsuag tag nrho ib ncig tsev ntawd ua cas tsis pom, ces txawm hu ntag na, Txiv, koj rau twg lawm na? Ntxoov Tsum ntsaj lawm nram ib lub niag pob xyoob tuaj, Kuv nyob nram no. Dhia vij voog mus txog ntua ces saib ces ua cas leej txiv tawm fws lug zaum caug vos nrad ces tus tub, Ua txiv, es koj twb mob mob ua cas koj tseem sawv tuaj txog no thiab na? Es yog koj tuaj li cas na? Ces Ntxoov Tsum thiaj li tias, Me tub, twb yog kuv lim dib zis kuv tawm tuaj tso zis xwb os. Ces ua cas tus leej txiv ntawd cia li sawv taus li ntawd lawm lauj. Nkawd ob niam tub txawm rov qab muab Ntxoov Tsum tuav los mus tso pw rau hauv txaj no. Ces Ntxoov Tsum poj niam thiaj li, Thaub, koj twb sab sab es koj sawv tsis tau mus tsis tau es koj dim quav dim zis no ces koj tso kiag ntawm no xwb los mas, tso kiag ntawm no xwb es kuv mam li muab coj mus pov tseg xwb os. Ntxoov Tsum tias, Aw. Ces dhau ntawd los mus ces ua cas Ntxoov Tsum pheej tseem muaj ntsis pawv hmo ntuj lawm ntag lauj. Thaum no Ntxoov Tsum muab Ntxoov Tsum tej poj niam me nyuam tej qaib tej npua tom noj tag, ces ho tig loo los mus tom rau cov kwv cov tij cov neeg nruab zej nruab zog cov ntag lauj. Pw pw ib hmo, kaj ntug sawv los txog ua cas qaib npua tuag pawg lug. Saib ces yeej tsis noj qhov twg li, saib ces muab cov plab cov hnyuv cov siab cov ntsws lauj noj tag tso tseg xwb. Thaum no mas sawv daws yeej tsis tau paub hais tias xyov yog dab tsi li. Ua cas los mus rau ib hnub niag tav su nrig lawm, ces tus tub thiab tus nyab mas txawm mus ua teb rau puag nraum teb lawm. Ces nkawd txawm cia nkawd tus tub kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li xya yim xyoo ntawd tso nrog tus niam pog nyob. Ces thaum ntawd tus niam pog txawm mus ua dab tsi nraum zoov lawm, ces tshuav tus tub nyob rau hauv tsev ces nws pheej dig cov niag qhov tshauv ntawd nkuj nkig rau ub rau no. Ces nws yawg uas yog nim no Ntxoov Tsum ntawd mas yeej pw kiag rau ntawm ntug cub ntawd xwb os. Ces ua cas tos nco xwb ces tus me nyuam hauv tsev hauv ces quaj suab tuag luab ntag lauj. Ces tus niam pog mam li khiav ncaj qha mus txog ntua ua cas pom Ntxoov Tsum ces tuav rawv tus me nyuam ntag. Tab sis thaum ntawd ceev dhau lawm ces Ntxoov Tsum tib kaug, nws yuav tom rau hlab pas ntag na, tab sis mas thaum no ces nws tom ceev dhau lawm ces nws txawm tom tus me nyuam tib ntiav ces xa tib kaug rau ntawm tus me nyuam sab xub pwg ces ob lub qhov kaus mas dub nciab ntsiab ntso ntshav txiaj txev ntawd li ntag lauj. Ces ua tus niam pog los txog ntua ces nws thiaj tias, Ua koj txiv, yawg Thaub, koj ua dab tsi rau koj rau me nyuam na? Qw tawv tawv li ntawd ces Ntxoov Tsum muab me nyuam tso plhuav ces rov qab pw kiag ntsaj hwj hwm kauv kiag pam taub hau lawm xwb thiab ntag lauj. Thaum no ces tus me nyuam ces quaj mas ntshai tsis ntshai li ntag lauj, mob los mob thiab. Ces cov neeg uas nyob ib cheeb tsam ze ntawd hnov ua cas tus me nyuam yuav mus quaj tawv tag npaum thiab hnov ua cas niam pog Ntxoov Tsum yuav mus nthe nrov tag npaum li ntawd ces lawv dhia vij voog tuaj txog ntua tias, Ua cas na? Niam pog Ntxoov Tsu ces tshee yuav lawm xwb tsis pom qab yuav hais zaj twg. Ces nws thiaj tias, Xyov yog li cas Ntxoov Tsu cia li muab tus me nyuam no tom nws sab xub pwg no sab tag npaum li no li. Lawv saib zoj ntawm tus tub sab xub pwg tes no ces qhov kaus ntsiab ntso tiag. Qhov no mas tsis lam yog nws lam tawb, qhov no mas yuav tsum yog nws txhob txwm tab meeg tom ntag. Ua cas tus Ntxoov Tsu no yuav tsis meej pem li lawm lauj no ces tus me nyuam ntawd sab dhau lawm ces thiaj li tso kiag ob tug neeg khiav nrawm nroos mus txog ntua rau puag nraum teb ces thiaj li mus hais kiag tias, Ua, tij laug thiab niam tij laug, neb cia li mus tsev tam sim no los tam sim no ces yawg Ntxoov Tsu muab nim no neb tus tub tom sab heev lawm lauj no ces puas muaj tiag no yeej tiag tiag li ntag no ces nkawd ob niam txiv ces ua ntiag tseg ces yeej tsis ev kawm tsis ev nra li ntawd, khiav nrawm nroos mus txog ntua rau puag nraum zos nraum no ces saib ces tus tub mas sab kawg nkaus li ntag. Ces thaum no ces nim no tus tub ntawd txiv na, tus tub uas raug tom ntawd txiv ces nws thiaj li hais rau tus txiv yawg uas yog nws txiv hais tias, Txiv, ua cas koj lam muab Tub Npis tom sab tag npaum li no yog ua cas rau koj lawm tiag? Tsis teb li ntag na, ntsaj hu hwm ntsaj hu hwm saum txaj xwb. Ces o, tsis pom qab ua li cas ces thiaj li hu kwv hu tij tuaj sib sab laj ntag na. Ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm thiaj li tias, Me tub na, tam sim no mas zoo nkaus li koj txiv tsis meej pem lawm na. Mas txhua tsav txhua yam hauv peb lub zej lub zos no ua cas tau ib ntus no pheej pom tej yam xwm txheej txawv txawv tas zog, peb tej qaib tej npua los tuag ua pawg ua lug li. Tiam sis ua cas koj txiv ho nyob koj txiv thiab? Mas tej yam no kuv xav hais tias yuav tsum yog cuam tshuam txog koj txiv na. Mas peb yuav tsum tau soj ua tib zoo xyuas zoo zoo seb yog zoo li cas tiag, rau qhov peb tej npua uas tuag ntawd mas yeej pom ob lub qhov kaus ntsiab ntso thiab lauj. Ces thaum no sawv daws thiaj li zov ntag lauj. Ces lawv txawm nkaum kiag ntawm tej qab vaj tsib taug ze ze ntawd zov xwb ntag. Ces ua cas lawv mus zov txog ntua rau peb hmo xwb ces ua cas txog ntua rau thaum ib tag hmo ntag lauj, hnov qhov rooj qhib plho xwb ces tawm plaws tib tug ntxoov nyo saib ces ntuj, tus niag ntawd ces yog Ntxoov Tsu ntag lauj. Ua cas thaum nws tawm tuaj mus ntawd mas yeej tsis mob li lawm ntag lauj, nkag kha xwb ntag, ploj ntais rau nram hav zoov lawm xwb ntag. Tib pliag zoj xwb ces hnov aub tom zom zaws puag nram qab zog tuaj, neeg sib nthe thiab tua phom pib pib poog poog puag nram qab zog. Tib pliag zoj li ntawm 20 30 nas this ntawd xwb, ua cas rov qab hnov nrov khuav los mus nkag nplho rau hauv tsev lawm. Thaum no ces lawv paub tseeb tseeb hais tias txhua tsav txhua yam ces yog Ntxoov Tsu ntag lauj. Lawv ntshai lawm ntag na, ces thiaj li los mus sib sab laj ces muaj ib tug thiaj li tias, Me tub na, tam sim no koj txiv zoo li no lawm, txhob cia nyob li ntawd lawm na. Koj tsij yeej meem nrhiav hlua kom khov coj los mus khi koj txiv cia. Yog hais tias tseem cia thiaj nyob tsam haj yam yuav tshwm sim teeb meem loj tshaj no, rau qhov koj txiv tsis meej pem lawm. Yeej meem kav tsij mus nrhiav cov txiv neeb txawj txawj neeb ua neeb khov khov ntawd tuaj mus ua neeb tiag tiag rau seb zoo li cas na. Ces lawv thiaj li nrhiav kiag ib co hlua khov khov coj los mus muab kiag Ntxoov Tsu khi kiag rau ntawm tus ncej txag ntawd lawm. Ces tus tub ntawd yeej mus nrhiav tag nrho cov txiv neeb txawj txawj neeb tuaj ua neeb los ua tag zoo li qub xwb, tsis pauv tsis ntxiv li lauj. Thaum no lawv muab Ntxoov Tsu khi khov khov ces Ntxoov Tsu sawv tsis tau mus nrhiav noj lawm lauj. Ces lawv hais mov rau los yeej tsis noj li ntag, hais mov tuaj pwm tag xwb. Ces Ntxoov Tsu mus tsis taus lawm ces Ntxoov Tsu cia li yoo tshaib ces yoo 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 los mus tau ob peb hnub ntawd ces Ntxoov Tsu cia li tuag li lawm ntag lauj. Ces tuag ces lawv txawm muab tu zam tsuag tsuag ces muab coj los mus pam ua qeej ua nruas ntag lauj. Ua cas los mus rau hmo thib ob, sawv daws twb noj hmo tag, thaum no mas tseem ntxov ntxov lauj. Ces tus xeeb ntxwv mas tseem tsis tau pw ces nws txawm saib mus rau pem nws yawg uas yog Ntxoov Tsu. Ua cas pom nws yawg mas tsa lub taub hau mas saib ib tug dhau rau ib tug, ob lub niag qhov muag mas ntsais dub doom li ntag, ho pheej hle nws tus nplaig taum nkawd nkuav yaim rau ub rau no. Ces tus tub xeeb ntxwv ntawd txawm hais rau nws niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua cas yawm twb tsis tau tuag nej ho muab yawm dai rau pem? Ces niam thiab txiv thiaj tias, Me tub, ua cas koj lam hais li ko na? Koj yawg ces twb tuag lawm os. Tus tub hais tias, Tsis tau ho, yawm tseem ciaj ciaj, yawm twb saib saib nej ne thiab yawm twb hle hle nplaig. Tus twg saib los Ntxoov Tsu yeej tuag lawm tiag tiag, tab sis ua cas tus tub ho pheej hais li ntawd, ces ua rau sawv daws mas yeej tsis tau luag li lauj. Mas tej laus yeej hais tias cov me nyuam uas plhis kaus hniav tsis tau tag mas lawv yeej pom pom ub pom no no. Ces lawv txawm coj tus tub ntawd mus pw lawm. Ces los txog rau thaum ib tag hmo tus tub ntawd dim dim zis ces nws txawm sawv los tso zis, lawv mas yeej tseem nyob nplawg ntia li ntawd. Ces nws saib rau pem nws yawg ua cas nws yawg mas yeej tsa taub hau saib ib tug dhau rau ib tug thiab, pheej tseem taum npleg nkawd nkuav li ntag. Ces nws tab hais tias, Es yawm twb tsis tau tuag, nej muab yawm dai dab tsi os? Yawm twb saib saib nej ne. Ces nws txawm dhia ceev ceev mus rau pem tus niag tuag pem ces nws txawm hais kiag tias, Yawm, es koj puas nqhis dej os? Ntsiag to, lawv txawm hnov li ntawd xwb ces tos nco xwb ces tus me nyuam rov qab khiav nrawm nroos los rau tom ntug cub ces txawm muab kiag lub tais hliv kiag ib qho dej ntawd lauj. Ces nqa ncaj qha mus txog ntua rau pem ces thiaj li tias, Yawm, koj nqhis dej ces koj haus dej no. Ua cas cov laus pom ua cas tus me nyuam ntawd yuav mus ua txawv tag npaum li ntawd li no ces cov laus thiaj li nthe ntho hais tias, Me tub, koj ua dab tsi li koj na? Lawv khiav mus txeeb kiag lub tais dej ntawd ces thiaj li coj kiag tus tub ntawd rov qab los no, Ua cas koj ua li ntawd no? Ces tus tub ntawd tias, Es yawm tias yawm nqhis dej no, yawm kom kuv cia dej rau yawm haus. Ces ua tsis tau luag li lawm ntag lauj. Ces tus tub ntawd mas yeej ua cuag li nws yeej pom tiag tiag li ntag no ces thaum no sawv daws tsis tau luag ces thiaj li sib nthe zom zaws hais tias, Nawb, cov xyom cuab, cov tub cov kiv os, los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev no tsam no tsaus ntuj lawm es txhob nyob rau nraum zoov ko lawm, los mus nyob rau hauv tsev no sib tham kom sov tsev nawb. Sib nthe zom zaws li ntawd ces sawv daws thiaj li los mus nyob rau sab hauv tsev sib zov sib zov ib hmos tag kis los mus rau lub ntuj kaj. Hnub no mas sawv daws yeej xav hais tias yuav muab kwv coj mus faus kiag, tiam sis mas muam phauj nyob deb deb ces muam phauj tuaj tsis tau txog, twb qhua txws nag hmo lawm, tab sis mas tuaj tsis tau txog ces pheej tseem tos muam phauj tas zog nawb. Ces muam phauj tuaj ib hnub ces twb yuav tsaus ntuj thaj tsam 4 moos tawm ntawd thiab ces muam phauj mam li tuaj txog ces tuaj quaj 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 nyiav nyiav txaus ces ub, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj, ces kwv tsis tau tus tuag ntawd coj mus faus thiab ces sawv daws thiaj li tias, Txawm li cas los hmo no lig lawm ces cia hmo no peb sawv daws rov qab ua tiag nyob, sawv daws ua siab ntuj ntev nyob sib zov ib hmos tso, es kaj ntug tag kis lauj no ces mam li kwv coj mus zais qauv no na. Ces ua cas hmo no lawv nyob nyob txog ntua rau yav ib tag hmo ces lawv nyob nyob tau ob peb hmo no thiab ces haus dej haus cawv ces qaug dej qaug cawv lim dab ntub thiab lauj, ces tsaug zog tag yeej tsis muaj leej twg hnov li lawm ntag lauj. Ces ua cas los txog rau thaum 3 moos 4 moos yuav kaj ntug ntawd ces tus niam pog uas yog Ntxoov Tsu tus poj niam na, nws txawm nco nco mos mos tshua tshua Ntxoov Tsu ces txawm sawv los mus quaj mus nyiav Ntxoov Tsu no ntag lauj. Ua cas sawv los txog saib rau pem hauv plag ntuj, twb tsis pom Ntxoov Tsu lawm. Xyov Ntxoov Tsu twb sawv Ntxoov Tsu thaum twg lawm, xyov nws mus rau qhov twg li lawm ces thaum no ces tus niam pog ntawd ntshai ces li qw tawg ntho hais tias, Ua lawm, ua cas tsis pom Ntxoov Tsu lawm, Ntxoov Tsu rau twg lawm os? Qw tawg ntho li ntawd ces sawv daws mam li ceeb nkaus ces sawv vij voog los txog ntua, Ua cas, ua cas, ua cas no ces saib ces ntuj, tsis pom Ntxoov Tsu lawm, cov niag plhoj taub ces poob nrom ncees pem hauv plag, lub niag teeb roj av ces poob nrom ncees rau ntawd, twb tsis pom Ntxoov Tsu lawm lauj. Ces thaum no ces sawv daws los mus sib nthe zom zaws hais tias, Ua cas nej tsis pom thiab los ua cas na? Tus twg los tus tsis pom li ces nkaus hlo phom ntag lauj, ces kab kiag teeb npiv thiab cov muaj teeb los kab teeb, cov taws tsau los taws tsau, liab vwb vog tuaj mus nrhiav tag nrho ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawm lawv tej ntug zej ntug zos ntawd los tsis pom li thiab ntag lauj. Ces tsam no tsis tau pom kev thiab ces tsis tau luag thiab lauj. Nws sawv li ntawd ces yuav tsum yog nws sawv ua dab ua tsov khiav rau tom hav zoov lawm xwb ces tsis tau luag raws ces thiaj li tias, Ua no lauj, tsam no tsaus ntuj thiab tsis tau pom kev thiab ces tsis pom qab nrhiav lawm ces peb mus nyob pom kev tso peb mam li tuaj nrhiav seb nws yog nws rau twg lawm no ces sawv daws cia li rov qab los mus nyob rau hauv tsev ces hmo no ces aub tom ib hmos li lauj. Ces kaj ntug pom kev txoog xwb ces sawv daws tuaj mus nrhiav sib pab nroos tuaj mus nrhiav los nrhiav tag qhov txhia chaw yeej tsis pom li ntag. Ces cov laus thiaj li tias, Zoo li no lawm ces tsis pom qab nrhiav lawm, kav liam puas chawj na, tab sis mas sawv daws yuav tau xyuam xim. Ces tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ces Ntxoov Tsu tig loo ua dab rov qab los mus tom sawv daws tej qaib tej npua hauv zej hauv zos ntag lauj. Nyob nyob ces tos pom xwb ces npua tuaj pawg lug, Nyob nyob tau pom ces qaib tuaj pw lug xwb ntag. Ces muaj ib zaug Ntxoov Tsu txawm ncaj qha los mus ntsiab ntho ib tug kwv tij nyob rau puag nram qab zog ib tug maum npua tab tom muaj ib plab me nyuam. Ces thaum tom kiag tus npua ntawd quaj nrov zeb xwb ces tus kwv tij ntawd kwv kiag phom mus caum ces caum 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 txog ntua rau puag nram kwj ha ces muab tus npua tso plhuav tseg rau ntawd ces txawm khiav lawm lauj. Ces tus kwv tij ntawd mus saib zoj ua cas tus maum npua tseem tuag sov so, tseem dawj tsis tau cov plab cov hnyuv ntawd noj ces nws yeej paub tias tus nyuag no mas yuav tsum yog nyuag Ntxoov Tsu no los mus tom xwb xwb li ntag, ua cas nws nim yuav tsav heev ua luaj tiag, ib ntsis no mas yuav tsum rov qab los noj xwb xwb li ntag. Ces nws txiv mas kuj yog ib tug qub tub rog thiab ces yeej khaws tau lub puav foob pob thiab no lauj. Ces nws txawm mus nqa kiag tau ib lub tuaj txog ntua ces muab riam hno kiag ntawm tus maum npua ntawm ib sab nthav plab ntag ces muab lub foob pob ntawd ntsaws kiag rau hauv ces yeej caws zoo zoo tib si ntag os. Tib nyuag chim zoj neeg nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ces ua cas nrov poob hav yees lug puag nram qab zog, puag nram lub niag zeeg tiaj nrad. Ces yeej paub tias tej zaum ntshe yog tawg raug lawm ntag lauj no ces tag kis sawv ntxov lawv sawv daws mam li mus saib ntuj, tuag tib tug mas txawv tsis txawv li tiag los pob. Hnov tib ceg niag khaub ncaws, tseem yog ces niag khaub ncaws thaum uas nws tuag es lawv muab kho rau hnav ntag. Tej niag tes tej niag taw mas dub nciab ho ntev ntev ho tsis yog tsov thiab no na. Xyov yog nws mus ua nws dab tsi li ntag. Ces tib tug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li ntag lauj. Thaum no ces lawv sawv daws cia li sib pab khawb tsuj tsuag ib lub niag qhov ces cia li muab lub niag cev ntawd faus rau ntawd lawm. Ces dhau kiag ntawd los mus ces txawm cia li ntsiag to tsis muaj dab tsi los mus tom lawv tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua li lawm na. Ces tau kiag tsis ntev tom qab ntawd thiab nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ob tug kwv tij, tiam sis mas yog tij yug thiab kwv yug lawm. Tus hlob mas hu ua Pov, ho tus yau mas hu ua Kawm no na. Ces nkawd txawm sib yaum tuaj mus yos tua nas tua qaib qus rau pem nraum roob no ntag lauj. Ces thaum nkawd tuaj txog mas tej roob tej hav ntawd mas yeej ua qhov zeb qhov sau ntshau ntshiv rau pem nram tej puag pem tej li lawm. Ces ua cas nkawd twb tuaj txog nkawd ua tau chaw ces nyias txawm mus yos nyias rau ib sab roob lawm. Ces tus tij laug Pov mas nws txawm nce roob ntawd rau saud lawm, ho tus kwv hu ua Kawm ntawd no mas nws txawm taug kwj ha ntawd rau puag nrad lawm. Ces ua cas twb mus yos zov qaib qus pw chaw tag, ces tus tij laug Pov twb rov qab los txog rau ntawm chaw. Ces twb los mus ua zaub ua mov tiav tag ces twb yuav tsaus ntuj lauj, ua cas tsis pom tus kwv uas Kawm ntawd los ne. Ces nws txawm xuav hu na, xuav xuav ua cas tsis hnov xuav teb qhov twg tuaj li. Ces nws tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog tus kwv ntawd mus pom txiv, pom tsiaj noj txiv es nws zov txiv lawm xwb no na. Ces nws txawm noj hmo ua ntej ces noj hmo tag ces nws twb mus kab cov qaib qus uas nws zov tau pw chaw ntawd ces nws twb tua tau muaj peb plaub tug qaib qus diam thiab no. Ces twb rov qab los txog thaum no twb thaj tsam ntawm 9 moos rov qab los txog los qhov cub ntshau ntsho xwb, tsis pom tus kwv los ces ab ua cas twb lig tav tsam no lawm tsis pom tus kwv los ne. Ces nws txawm pw nyob rau hmo no ces pw pw kaj ntug lauj. Nws twb rov qab mus tua nas noj pob tsawb los txog, tsis pom tus kwv los thiab ces twb los ua tau tshais noj tshais tag, tsis pom tus kwv los ces nws txawm taug tus kwv qab mus seb ua li tus kwv rau qhov twg lawm no na. Ces taug nraim txoj lw ntawd mus ntag ces taug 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 ces yeej pom txoj lw ntawd mas mus rau ub rau no li. Ces taug taug mus txog rau pem tom tw roob no ua cas pom ib lub qhov mas dub nciab tuaj cua ntxiag nram hauv ntej tuaj, saib ua cas txoj lw txawm mus tas zog rau nrad lawm thiab. Ces tus tij laug Pov ntawd txawm ncaj qha mus txog ntua rau nrad ntua, lub niag qhov mas dub nciab rau puag hauv tsis paub hais tias xyov tob npaum li cas rau hauv li na, tsuas paub hais tias tuaj cua ntxiag xwb. Cov niag ntsuag ntoo uas nyob rau ntawm sab niag ntug qhov saus ntawd mas tsuas pom hais tias nplooj ntoo mas cov qhov txoog xwb ces saib rau ntawm ib sab ntug qhov saus ntawd ua cas tseem pom kiag tus kwv Kawm ntawd rab phom poob nrom ncees rau ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus tij laug Pov ntawd thiaj li paub hais tias tej zaum ntshe yog kwv Kawm poob qhov no rau hauv lawm ntag lauj, rau qhov hais tias rab phom twb nyob no ces tus tij laug Pov ntawd ntshai ces thiaj li khaws nkaus tus kwv Kawm ntawd rab phom ces khiav ncaj qha los mus txog ntua rau puag pem chaw pem no ces ntshai kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua li cas ces nws thiaj li khiav ncaj qha los mus txog ntua rau puag nraum zos no ntag lauj. Ces los mus hais kiag rau Kawm niam thiab txiv thiab cov kwv tij hais tias, Wb mus yos hav zoov rau puag nraud mas tsis paub hais tias xyov yog li cas, cia li tsis pom Kawm li. Ces kuv mus nrhiav ces pom Kawm rab phom ntawm no nyob rau ntawm ib lub niag ntug qhov saum qhov ntuj xwb no ces sawv daws mam li sib txhij nroo tuaj mus txog ntua rau puag nraum qhov chaw nraud ces saib mas lub niag qhov ntuj ntawd mas dub nciab li ntag, khoob loj nkaus li ib chav tsev loj no ntag lauj. Ces sawv daws paub hais tias yog kwv Kawm poob rau hauv lawm no ces thaum no Kawm niam thiab txiv tsis zoo siab lauj. Ces Kawm niam thiab txiv thiaj li tias, Qhov no mas hnov tus tij laug Pov ntawd hais li ntawd xwb tiam sis mas tsis paub qhov tseeb, tej zaum mas yog Pov muab nws tua ntag es txhob txwm muab Pov rau qhov ntuj xwb no ces thaum no kwv tij los lawv tseem tau sib ua plaub ib cuam mas hnyav kawg nkaus li ua rau sawv daws mas sib tu siab tag. Ces ua ua txog kawg ces Pov niam thiab txiv thiaj li kam los mus them ob choj nyiaj thiab ib tug nyuj na. Mas kev mus yos hav zoov li no mas sawv daws yuav tau xyuam xim tiag tiag na. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ces txawm muaj ob tug niam txiv txawm mus ua tau ib daim teb pob kws ze tsawv rau puag nraum phab hav zoov uas Kawm thiab Pov nkawd mus yos hav zoov es Kawm ploj ntawd lawm ntag lauj. Ces twb tav tau lub caij thaum cov pob kws tab tom tuag ntxhuav zom zaws tab tom zoo zoo ntais hau noj ntawd ntag no los mas. Ces muaj ib tag kis sawv ntxov tus leej txiv ntawd txawm khuam nws rab phom thiab ev lub kawm ces tuaj mus saib teb pob kws rau puag nraum teb thiab tuaj luag ntug teb no los mas. Ces tuaj txog ces tuaj mus saib ces ua cas nas mas noj heev kawg nkaus li ntag, ntsoog txaws rau ub rau no xwb. Ces tus leej txiv ntawd txawm saib ces nas txawm noj noj ces nws txawm tias, Nas noj noj pob kws ces cia kuv zov tua saib puas tau ob peb tug nas tso mam li mus tsev no na. Ces ua cas hmo ntawd nws txawm zov tua nas ces nas mas coob kawg nkaus li thiab ntag ces nws txawm tua tua tau muaj 10 tawm tus nas nkaus na. Ces thaum no yuav tsaus ntuj lauj ces deb deb thiab ces nws tseem xav hais tias nas coob coob li ntawd ces cia nws pw nyob rau hmo no ib hmos tso, es tag kis pom kev ces tua nas sawv ntxov tag mam li mus tsev no na. Ces txawm los mus rauv taws rau hauv lub tsev teb, nkawd lub tsev teb mas nkawd yeej ua zoo zoo xuas ntoo kheej xov zoo zoo thiab na. Ces txawm los mus ci pob kws noj thiab txawm muab cov niag nas ntawd pheej hlawv tsw kub hnyiab ntxiag. Ua cas tib pliag zoj ntawd thaum ntawd kab hais tias nyuam qhuav yog ntawm 6 moos 7 moos ntawd xwb lauj. Mas 6 moos 7 moos no mas thaum ntawd nyob rau puag pem tej hav zoov mas yeej tsaus nyo lawm ntag lauj. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab mas thooj li yog neeg qw ntag lauj. No puag saum laj tuaj, npab, yog leej twg qw qw puag saud ne? Thooj li yog suab neeg sib hu ntag na. Puas yog hais tias muaj leej twg tuaj tua nas puag saum roob saud es sib hu ne? Hu ob peb suab xwb ces txawm ntsiag zog lawm. Tib pliag zoj li plaub tsib nas this ntawd xwb ntag lauj, ua cas txawm siv rov qab hu ntag. No puag tid ntag lauj. Ces ua cas zaum no hnov meej nriav puag tid tuaj, ua cas pheej hnov qw li ntawd ces ua cas yuav mus txawv ua luaj li ne? Ces tsaus ntuj thiab ib leeg thiab ces txias siab tsis tau luag thiab lauj. Ces yawg txawm tsis tshua tau luag ces txawm muab cov niag nas ntawd twb hlawv tsis tau tag ces muab ua nte tseg rau ntawd, muab qhov cub rauv ciaj loj loj rau ces txawm nce mus pw rau saum txaj ntag lauj. Ces ua cas nyuam qhuav pw zoj tib pliag thaj tsam li ntawm 30 nas this ntawd xwb lub qhov cub tab tom ntshaus zog ntag na. Ua cas txawm sim hnov leej twg taug kev pij pauj pij pauj puag tom ntug teb loj hos maub cov niag hav pob kws mas dam cov niag nplooj pob kws mas nrov nkij nkuaj nkij nkuaj puag tod los ntag. Yawg hnov dheev ces txawm sawv tsees, npab, thooj li leej twg los puag tod los, zoo li yuav los ntawm no lawm ntag sub ne. Yawg txawm sawv tsees los mus zaum kiag, tsis tshua tau luag thiab ces txawm sawv los muab lub qhov cub ntsaub tsuag tsuag rau. Ua cas txawm los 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 nres nkaus sab nraud ntag lauj. Ces txawm ntshiab to lawm ntag. Ces yawg mloog twj ywm seb yog leej twg ntag lauj, ntshai ib tsam yog tub sab yog neeg phem li cas no ces yawg ua twj ywm yeej tsis qhib qhov rooj li thiab ntag. Ces ua cas los nres nraud ntev loo ces txawm los diaj kiag lub qhov rooj ntag lauj, kib kag kib kag kib kag no ntag. Yawg qw tawg ntho hauv tsev hais tias, Leej twg? Ua cas lam los mus diaj qhov rooj li no? Ntshiab to tsis teb tsis hais lus li thiab ntag lauj. Ces thaum no ua cas yawg hnov muaj ntsis tsw lwj tsw pom tseem tsawv lawm ntag lauj. Xav zoj hais tias tsaus ntuj tsaus teb nti tav tsam no lawm, mas yeej tsis lam muaj leej twg lam tuaj txog rau puag pem tej hav zoov puag pem tej teb no li. Tus no mas yuav tsum yog dab yog tsov lawm xwb xwb li ntag lauj no ces thaum no ib ce tsheej nag lawm xwb tsis pom qab yuav ua li cas, ua cas tseem diaj lub qhov rooj mas nrov kij klaj kij klaj tsis tsum li thiab. Ces yawg thiaj li tias, Leej twg? Kuv tuaj mus liaj mus teb, kuv tuaj zoo xwb, kuv tsis tau tuaj ua tub qaug rau leej twg nawb. Nyias nrhiav nyias noj nyias haus, nyias taug nyias kab nyias kev los me. Ua cas ib tug pheej yuav los mus thaj ib tug li no, tsam tau plaub tau ntug muaj xaiv muaj lus tau kev tu siab na. Ntsiag to tib pliag zoj, ua cas rov loo diaj dua thiab. Thaum no ces yawg ntshai lawm ntag, xav zoj hais tias zaum no ces tsis tua ntshe tsis tag li lauj no ces nta hlo yeeb nkab rau ntua rau tim qhov rooj tib teg nrov ntwg tam sim ntawd xuas dub tua xwb, ua nws cov ntoo uas pav qhov rooj tid mas tawg ntsoog ntxaws ntsiag to lawm ntag lauj. Yawg nyob nyob ib pliag zoj thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntawd, ces txawm rov qab hnov qw qw no puag tim tw roob nce roob ntawd rau puag saud lawm. Ces tej zaum ntshe yog tus ntawd mus lawm ntag lauj. Ces tsis tau luag pw li lawm ces cuam taws loj loj ces zaum nte taws ib hmo ces pom kev txoog xwb ces twb tsis tas tua nas li ntag lauj. Ces cia li nqa kiag cov nas thiab ev kiag lub kawm ntawd ces ncaj qha los mus tsev lawm xwb ntag. Ces thaum uas cov pob kws ntawd twb dab dab plhaub zoo zoo ntais lawm, ob tug niam txiv ntawd txawm tuaj ntais pob kws ntawm daim teb ntawd los yeej tsis tau luag tuaj pw li na, yeej tuaj rov qab nkaus xwb. Ces nkawd tuaj sau nkawd cov qoob cov loo tag nrho ntawm daim teb ntawd cim ntawd ces nkawd cia li muab daim teb ntawd tso tseg tsis tau luag tuaj ua li lawm ntag lauj. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb na. Es tej yam kev tham li no ces kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias tsuas yog piav tham los mus rau peb mloog laug caij xwb. Es thaum peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li ho sib cog npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj tshiab txuas mus ntxiv tom ntej no na. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.